Nakho, hayibo, laveze kwabovu manje ba. Ayisebenza, hayi baba, awusengizame lami. Iphi? Elami seliyawa hleli baba, phela sandolithola. Kanjani? Nje manje usuvaleliwe futhi. Hayi bo, vulani bo. One. Hayi bo. Hawu, nawe kanti. Ungihlola. Kwenzalani ngani manje? Hayi bo. Awu. Akho muntu la. Uqalaze kwa. Awu nayi uba lo manje. Ayi, yini lena manje? Ubani wena? Ndi ḓo humbela uri vhathu vha arali dzi si khou shuma dzithege vha bve vha humele murahu. Tsini lokho. Tsini manje, yini tesho? A thi nga ḓo amba lunzhi, arali vhathu dzithege dzi si khou shuma ndi ḓo humbela uri Kahle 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 namatombolo. Uqale nini wena ukusebenza la? Uqale nini nje ukusebenza la ekhaya? A thi na tshifhinga tsho ṱuwa ndi Hayi, ari. Uyazi ukuba uyazi.